parsone, quidda chì mette in scena Marie-Jo Calabro Peglia. Hè difficiule assai. È soprattuttu, u me Georges Clooney, u me Coluche à mè, quiddu chì porta tuttu in st'affare, chì l'hà scritta, Petru Squarcini. U Teatru Nustrale emu fattu, dentru 5 anni, avà, un picculu viaghju in giru à a nostra Corsica, semu cuddati à i cunfini di u Cismonti, dinò in Bastia, chì no salutemu i nostri amichi bastiacci, è emu fattu prova chì no eramu un populu, una lingua, una cultura, u suttanu è u supranu à parlà manu. Eccu ciò chì hè pà noi u Teatru Nustrale. Avemu stasera un pinsamentu particulare à tutti quelli chì anu persu ghjustappuntu in u focu, i pastori, è tutti quelli chì, sti paisani, sta ghjenti chì anu persu tuttu. È pà ciò chì stasera vi ringraziemu, parchì l'intrati di stasera andaranu à i sinistrati. Parchì ognunu di voi hà un amicu, ognunu pò essa toccu, ghjustappuntu, di stu scuppientu, è a sulidarità corsa hè quista quì, è ùn hè micca figliolu di soldi, hè dassi una manu quandu ci hè un bisognu. È pà ciò chì vi ringraziu, parchì seti voi dinò chì aveti participatu à sta